Ajawui khamataiya paobing. AFSPA khuishok khavai Manipurwui Naga longnaobingna PM li memorandum mivāhaira. Minister khanishida phungkahaiya Francis Ngachokpa Achonthang NPF li vāzanghaira. Miss Universe title Indianao Harnaaz Sandhu na khuihaira. Leikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Ringphawon Zimikna pāmidalei. Paobing maisa eina nganāngarumsa. AFSPA khuishok khavai Manipurwui Naga longnaobingna Prime Minister li memorandum mivāhaira. AFSPA khuishok haolu da demand kasā chi rākhara Indo-Naga settlement wui precondition akha ngasāra chiya. United Naga Council, United Women Union, kala All Naga Students Association Manipur, ANSAM hibing hina joint memorandum mikashokli hānga. Otingwui otshot chi kathar maningmana kala AFSPA leilakha eina tangda chikathā otshot rāshokluilala khangak masāmara kachi hi hānga. AFSPA hiva self-determination samphang khavai sāda khalei Naga movement chi maleiluingasak khavai enact kasāna kala Act chiwui azingli India shipaina kachipat, khayom, yangkasai, zai kathat, hikathāthā zangda maphaning kasā mikumo akhawui mashunli matung makānda mi khanam otshot tarākha shokhaira kachila hāngsanga. Home Minister Amit Shah na achahon Parliament li chānphor khamilila makhamayā memorandum chili phongshoka. Amit Shah na oting otshot maramli khamatuili security forces na civilians tongzat kasā gari chi kham khavai signal milaga gari chi makhamla yamthui khavai sāhaowa da kahāngna. Naga richumnaobingli Indian Army na mangavaola rai sāda khalei chi tanghai phalungra, kala rākhara Indo-Naga settlement wui precondition sāda AFSPA repeal sāphalungra da Naga longbing china demand sāhaira. Minister khanishida phungkahaiya Francis Ngachokpa Achonthang NPF li vāzanghaira. Ngachokpa hi khareli Tatupi AC wui minganing sākasāna. Senapati Divisional NPF President Sony Mathew na induct sāmida Francis Ngachokpa na NPF li vākazang rani chili Senapati Headquarter wui NPF Divisional Office wui Divisional Executive Member bing vāzanga. Rākhara election li Francis na Tatupi AC wui eina nganingkalui khavai sāda khaleina. Khareli BJP mavāzangranglakha NPF li vāzangkahaiya Francis hi Education, GAD, kala RD and PR Minister la sāhairasāya. Ajakumwui Miss Universe title Indianao Harnaaz Sandhu na khuihaira. Miss Universe 78th edition hi Israel wui Eilat li sākahaina. Indian ngalāna Miss Universe title samkaphang hi zingkum magada akhanao Harnaaz Sandhu na kakathuma ngasāya. Rimeithuida 1994 kum Sushmita Sen na khui, kala 2020 kum Lara Dutta na Miss Universe title samphanga. Sandhu na awui Instagram li post kasāli Miss Universe khangasāwui ringkaphā phongshokda ali katommi kahaibingli ningkashi phongshoka. Kala title chi India wui vangna da ana phongshoka. Mon District Otingli civilian sākathat china AFSPA khuishok phalungra kachi theikhuiakha mik rakkhangasak ngasāya da rights activist Irom Sharmila na hānga. Armed Forces Special Power Act khuishokmi khavai zingkum 16 kāda hunger strike sākasāva Irom Sharmila na hānga. Insurgency li khangasungwui ming eina ithum mikumowui basic rights makhuithuimipaimana. Insurgency ngasung khavai AFSPA makhaning apong katei leiya da Sharmila na hāngsanga. Naganaobingna ningkachāng self-determination hi fundamental rights akhana da NSCN GPRN Kilo Kilonser na statement kapi kashokli hānga. Ithumna chotchāng kahai, khararchan nganāakha ithum saikora hi Naga nationalism wui altar li martyrs ngasā khavai okathui thāya kaji hāngda Naga yurwui vang chotchāng kahai mirin, chikatmi kahai khararnao, naoshinao, shanao mayarnao saikorali khayāshiya, ningshiya da phongshoka. Naganaobingna kharewui eina separate identity assert sāra kahaina kaji hāngda India sorkarnala chi Amsterdam Declaration li officially recognize sāmi kahaina jiya. Declaration chili ithumwui thotchan kala situation, unique history kaji hi recognize sāmiya kaja Indian unit kasemli Naga Nation na India li ngarumkahai khi lairikha shoi kasā maleimana chiya. Unique situation hina kachitheiva Naga issue secessionist insurgency wui case maningmana kala historical facts chi atam India wui Deputy Prime Minister Mr. L.K. Advani nala mashunga kaji khamayā mikahaina da hānga. Chithāda sāda Naga hiya people akhana kachili ngayei khavai maleimana, la chi Unrepresented Nations and Peoples Organization zangda sovereign nations kateinala recognize sāmikahaina kaji hi hāngsanga. Self-determination eina ringkhavai mikumowui mashun leiya, kala chi UNPO nala promote sāya kajila hāngsanga. Colonial azingli khaleiya yur ngasāda Naganaowui rights to self-determination leiya kaji hāngsanga. Naganaobingna self-determination wui vang struggle kasā hi Indian Armies wui force occupation kala ithumwui mashunli violate kasāwui eina hili ngarar kakāli haokaphokna chiya. Ithumwui political struggle haokaphokwui eina thuida Naga mirin lakh 3 shikha shimān kahaina. India na ithumli mikumo makhaning thāda karan kha sāngasakshi khala kaji hi khangahān sāda North East wui mibing matailak eina Naganaobingna atam hitharan ithumwui yaruipanli khina sāzada lei kala kathāda mashungkhuira kaji thuklak eina khamachuk darkar sāhaira da Kilo Kilonser china hānga. Mashun kala chingri eina okthui kharum khuirā khavai Naganaobingna United Nations la international community li ngakao phalungra chiya. Lakhavak Naga chinaongarāli ngasungda Indian agents li kakatom kala khangashik Naganaobing leipapama kaji deny masāpaimana kaji hāngda achahonwui oting oshot chili Naga collaborators wui pāng zanga da kahāngla manguilapai da hāngsanga. Aruihonwui khanuithotna khareili ashita kahai, yan kasai, kachipat samphang kahai hi malaiser haira kaji hāngda ithumwui basic human rights wui vang manganingkara akha ithum kathi eina ngaraichai kala anaolam Naganaobing shimān kahaiya miyur ngasāhaora da kapit chili hāngsanga. Ithumwui historical kala political rights ngakrāmi kahaiya awo ayi ngarā thākhavai sāsa, humble sālak eina zatvāsa. Arui atam hitharan Naganaobingwui alungli internal revolution maphungraluimara da hāngsanga. Naganaobingwui alungli ngatei khangarok leisālala, china ithumwui unique history kala right to self-determination leiya kajili masāzalakmara. Changlang khu leira kaji India sorkarnala theiphalungra da hāngsanga. Naganaobingna khareili shokkahaiwui eina tamkhui phalungra kala khokkha sāda ithumwui alungli ngarumkhung kahai, khamashit, khangashik khalei darkar sāhaira da hānga. Naga dignity kala ningkhān samphang khavai khokkha sāsa kaji akhashi Naganao saikorana tuingashit khuiluisa kala ithumna khokkha sāda ithumwui legitimate rights wui vang ngarāsa kaji hi NSCN GPRN Kilo Kilonser na hāngchiphunna. NDTV na former Chief Justice of India Ranjan Gogoi li interview kakhuili kahāng chānphor akhawui vang Parliament li Gogoi wui tungli privilege notice misanghaira. Gogoi wui Rajya Sabha attendance mamathāthuwa kaji maramli NDTV na khangahān tharan Rajya Sabha li ana vākhangai tharan vāya da Gogoi na ngahānkakāli makhamayā kasāna. Justice Gogoi li interview kakhui chi awui mirinli shokkahai khararchan Justice for the Judge kaho aphora achahon phongkahaiwui maramli khararchan kasāna. Justice Gogoi wui chānphor chi Rajya Sabha li condemn sāya. House wui khayāla shimān ngasak kala ana chithāda kahāng chiya breach of privilege na da Trinamool Congress na notice chi mikasangna. Parliament records athishurda 2020 March mayo kachāngwui eina sitting pamrā kahaili Justice Gogoi kazang 10% makāmana chiya. Awui Rajya Sabha attendance maramli address sāda Justice Gogoi na hānga. Covid na maram sāda medical advice wui vang eina a session akha khani makāmara da House li chithi misang kahaina. Social distancing norms hailala chi House li mashurmana kaji hāngda sitting arrangement chila machāmana da hānga. Kala ana matui khangayi maram leiya chiakha, vākakāna kaji hi hāngda ava nominated member na khi party khawui sājuina ali govern kasā maningmana da hānga. Chithāda sāda party members vāphalungki kaji chili a zangphalungra kaji maningmana, zangshok kasā hi awui ningna, kaja ava House wui independent member na kaji hi Justice Gogoi na hānga. Rākhara General Elections wui awareness program akha state journalist bingwui vang ayar rungmihaira. Electronic voting machine kala voter verifiable paper audit trail hikathāwui maramli state journalist bingli hāngchitheida Rani chi Chief Electoral Officer wui office li khuikāya. EVM eina VVPAT kasing maramli theithangmei khavai digital outreach kala innovative physical outreach mataisang khavai kasāna da Manipur Joint Chief Electoral Officer MTS Daulat Khan na hānga. Ana hānga EVM li unit khani zanga, control unit kala balloting unit. Unit khani EVM wui control unit presiding officer maningakha polling officer wuili leira. Ballot unit china VVPAT eina ngasoda voting compartment li yaruina khanmet mikhavai haikhamina. Ballot paper mashichinla EVM pa singda polling officer na ballot button khanam tharan khanmet chi singmi kapaina da hāngchitheiya. Candidate bingwui aming, ama kala party wui symbols chi machine li kasāra, kala chiwui ngalemchangli blue button akha kāra. Khanmet khami china candidate ningkachāngpawui aming ngalemchangli kakā button chili namki kachina da hāngchitheiya. Voter verifiable paper audit trail maningakha verifiable paper record hina kathākhala chilaga voting machine chili khamashung makhamashung theikhui khangasakna. Voters bingna athumna khanmet mikahai chi mashungda khami makhami verify sākhangasakna, kala akap chi eina zangkahai electronic result chi katheina. Voter verifiable paper audit trail chiwui eina voter pa china khanmet mikahaiya candidate awui symbol wui slip akha sākhim kahai box akhali sanghaoki kachina. Box chili matazangranglakha voters bingna verify sākhavai atam second 7 shikha miya da hāngchitheiya. Senapatili Poumai Naga Women's Union wui kashine General Conference aya haophok haira. DA and Hills Minister Vungzagin Valte na rani chi vāhaophokmi, kala PHE Minister L Dikho la vāzanga. Ithumwui ngashan, identity, ngashan kala ngalei hi mashimān ngasak phalungmara, kala redeem sākhui phalungra kachi maramli Poumai Naga Women's Union wui President P Delilah Pao na hāngsanga. Kala miyur akhawui ngashan khangak kaphungli shanaona khamataiya ot ngarut khuiya kachi hāngsanga. L Dikho na shanaosanbingwui khokha kasāli sokhangai phongshokda, Poumai shanaobing ara luiram ngateiteidali mangā vālāk haira kachi hānga. Kala akha eina akha katom ngarok, ngachon ngaroklu kachila kasatsanga. Vungzagin Valte na rani chili khamatuili Eklavya Model Residential School akha Oinam Hill Village li Ministry of Tribal Affairs na semmihaira kachila chishatda. Ministry of Tribal Affairs na katamnao 1,04,000 li khalem eina wortam tamkhui ngasak haira da Minister china hānga. Ukhrul District Somdal li khalei Richumhao Memorial High School li Assistant Teacher wui otpam hāngdalei. Otpam chi MA, BA English kupkahai naobingwui vangna. Kala candidate chi B.Ed la kuphai sāphalungra. Otpam chi experience leikahai ojābingli prefer sāra. Appropriate candidate bingwui vang salary constraint masāmana. Otli committed kala dedicated sālāk kahai candidate ningkachāngna. Richumhao Memorial High School li Assistant Teacher wui otpam hāngda khalei chili ningkasangnaobingna nathumwui resume achiwui tarik 9 wui alungli misangpaira. Nathumwui resume chi email ID principal rmhs@gmail.com li mivāpaira. Kala WhatsApp number 8118921961 lila chihovāpaira. Shortlist sākahai candidate bingli worshimwui shong eina pao mirāsāra. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive akhala masamphangmana. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi 1888 kashung kahaina. Aruirui Ukhrul District li Covid kakazā mi phangā leida lei da DSO report na chitheimiya. Latluida khamataiya paobing. AFSPA khuishok khavai Manipur wui Naga longnaobingna PM li memorandum mivāhaira. Minister khanishida phungkahaiya Francis Ngachokpa Achonthang NPF li vāzanghaira. Miss Universe title India nao Harnaaz Sandhu na khuihaira. Aja pao hina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.